Hevalên hêja, kesê ku li vê meşê de beşdar bûyî, îrada we ji her tiştî meztir e. Îrada we ji planên qirêj yê ku li ser Şengalê têne dayîn, îrada we wicûdê we li vê derê ji her tiştî meztir e. Hûn telba mafê xwe dikin, hûn telba heqê xwe dikin. Tiştê ku hûn bêjin ew tişt wê hête pêkanîn. Tiştê ku amadebûna we tê de nebe, tu kes wê nikaribe li ser we wan tişta tetbîq bike yan jî cîbecî bike. Ji ber wê hemû bi hev re bang bikin, telba mafê xwe bikin, telba heqê xwe bikin, rojên xiyanetê ji bîr nekin.